Balm Gwefus Oren Cartref. Bydd angen. Jwg. Cwyr gwenyn. Menyn siei. Olew cnau coco. Olew oren. Potiau bach. Llwyau. Rhoi'r cwyr gwenyn mewn jwg. Toddi'r cwyr gwenyn mewn meicrodon. Troi gyda llwy. Ychwanegu'r menyn siei a'r olew cnau coco. Troi gyda llwy. Toddi'r gymysgedd mewn meicrodon, nes ei fod yn troi yn hylif. Ychwanegu 15 i 20 diferyn o'r olew oren. Troi'r gymysgedd gyda llwy. Arllwys y gymysgedd yn ofalus i mewn i'r potiau bach. Gadael i galedu. Balm Gwefus Oren Cartref. Beth am roi cynnig ar wneud blasau eraill drwy ddefnyddio olewon gwahanol.